Class 6 khou ni. Pamphu la lyrics ho hilou tu. Ai compose sw tang ai suan bammei ganv khou da. Chaibung ta howna. Hei lu tuang king ai, ai liu pun de na kamei phay pangu ti tuang ni. Hei ta rui first time akhou ta inspire swloumei twna. Ai full time singer ni the kumna, studio master ni the, kum sound producer kum sw bam de. Pui rui inspire lana hei lu ta hi tuang cha. Adau ta romantic dau. Kumna kakhat dau nzian, kakhat ta riu khang chance pat kung ni. Kum ganv. Distance relation. Tempi he sa ni. Assam Misrung Production House tu tuang na. Videography nai he ni. LED screen nai he. Sound system hiring sw nu he ni. Recording studio nai he. Ma, kha Sentinel Mall khou ta ni aniu tuang gaming zone ta ni nai de. Hei Kangya Lilung ta ni actress sw dimpui ta aniu reality khou how mak nga. Aniu story hi do na. Na pei guang mak ganv khou ta akhang suang seng tap tuang ni. Ndi ma ho ai confidence da me na je. Respectful, patience, le na, should be a good listener ni. Zeliangrong Inpui artist pang ra khou ni, if you are given a chance, thau ta collaborate swlou zau ni. Giang ta chu sw ni he. Khat chu sw. Kamei ni sw ni bang de, na ning e ni, kadau chamei ganv kha la tau ni sw kan ni ho. Ze wa nai gia, ke ke che hung ze bam. Khwan rui na. Nai lamei lu swan si ni. Emotional king kap de. Sa bang king loumei ta ni. Pani padai pun de, nangniw ningmei ta ani, tinthunglou khang ai ni. Karam bam de. Comments tikailoumei ta ai kua bam de. Alungning guna ni. Hei khou ta nai la hak de, nangniw rui, Zeliangrong khou machiu hom. Two red flags and two green flag. Ta hok, kachu hok chu ni. Kumna kalungning gun makmei, aniu hok kai de na. Ki direct sa ma ni. Kumza ta ho liau liau mei. Are ka homei ni. Khang suang sang si nu hei ni. Tei swna single hei sa nu da. Sa nu. Kamei ni sure ram ge. Zi lat mei ni kum nang express lou ni na ni kum sa lou ni. Zi mei, ai ya pi za bam mei, hei nang ni chu, lu du tok ke da. I zu mi sau si ta da, kan gia be te be.